Jadi, mauliate ma jumpang di tingkina. Nunga sahat be di partingkian on, i ma di na laho manogu hami. Alai, ala tangkas do dison angka abang nami. Boha ba? Na mangkatahon na manogu on, didok roha nami, ala tangkas do angka abangku dison. Hupasahat ma tu abang nami, na sian bona pasogit. Gabe ma jala horas, baen abang, sijarahaton hita, abang. Mauliate ma di Tuhanta, na mangalehon hahipason, dohot tingki di hita las ni roha di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di sangkapmuna di angka ari naung salpu di bagasan sadari on, nunga tung dipatulus Debata. Tangiangta tu Debata tu angka ari na mangihut on. Di naung tangkas dijalo hamuna pasupasu parbagason sian bagas joro ni Debata marhite naposona i, jala tongtong hudorong hami hamuna i ma di pogu ni alaman na marampang na martua on. Alani i di naung singkop dijalo hamuna bere nami pasupasu i, asa ampu hamu ma i, hibul hamu ma i di tongatonga ni rohamuna, jala unang lupa saluhutna pasupasu Debata naung dipasahat tu hamu marhite situan na torop na ro mangadopi hamuna di tingki on. Alani i dohonon nami ma asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu saluhut bere nami dohot boru nami mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Ia sijada tu dolok ma hamu bere dohot boru, ia tu dolok hamu, dapotmuna ma angka panjampalan na lomak i. Tu toruan hamuna, jumpangmuna ma mual na tio i. Asa ganjang ma aek di bondar, asa tio ma aek di sumur, ganjang ma aek di bondar. Saluhutna ma hamuna amangboru nami, bere nami saluhutna siganjang umur jala sitorop pinompar. Jala nunga pasahat hami saluhutna hata na uli hata pasuan. Asa aek marjullak-jullak ma i, marjullak-jullak sian batu, jullak-jullakna i binahen ma tu tabu-tabu. Nunga tung godang dipasahat angka na marholong ni roha hata na uli hata pasupasu. Hutogu hami ma hamu bere nami tu jabu, asa tangkas ma ampu hamu ma i martonga di jabu. Emma tutu. Alani i, tajalo ma musikta i, panoguna i, oke, dongan tubu.